Noru arai. Noru arai. Ngolu supak apin doyé. Ngolu apin doyé, ngolu supak Mising kapora ngolu. দেখুৱাই দিয়ক। হয় bro, দেখুৱাই আছো, অ। দেই। Same andakori émdak. Andakori émdak. Apu émdak. Ngolu supak apin doyé. Ngolu supak ukan bajiké kona apun bajitung. Ukan bajiké kona apun bajitung. Bajitung. Ngolu supak apin. Ukan. Hello guys. Ukan bajiké kona apun bajitung. Ngolu arainé Mirsiyé. Nolu doktor dokuman. Hyderabad sokké Mirsiyé ilok du araida. Oto ngolu supak. Iba tijere iba doyé. Doyé. হৈ গ'ল। Noluk party. Aru odokké ngolu game kelidak. Game kelidak. Game kelina bura bu. Actually, game dok bihoi baru nolum ngo apku video dém bonai kena deobar sém nolum dekhaiye. Yeah. Yo. Kapé kelidak ji, kapé parak ji poisa, odokké lakhpoti bonin kisuman tani. Odokké crorepoti bin boni nai game do. So finally ngolu apin agom ko doluk po. Odokké ngoluk ba Birendra, odokké Makbo bí. Bro jambi tokai, moja. Odokké sé apu. Krishna Prabhu aki dugi bongka dei. Sé bajinam Mirsi. Mane boil kela bajitak. Le jambi to. Moja. Odokké sé Mirsi. Dead Mirsi. Aidung apun. Mirsi da. Dopo duano do. কেনেকে বাজিব লাগে। Modu toka. Ni. Odokké buluk engka duna na, sakoli arin na. Buluk sakoli arin. Sakoli arin na. Ira po, no. Ni. ছাগলী মাংস, পিচ দেখাই থৈ। Piece. Piece isi. Ngolu doduné broiler anda. Broiler. Dama, ei, dumane, ei, ilo, ilo. Oi, soki duma. Kai lo. Ai pa ene mongo tusane gang, gang marong. Badana mo busy begu. Lockdown lo. Bostu arai gani. Lockdown do kung koide, ngokke idunga bako. Baji mulo kerai mulo baji lagi na. Ei? Baji ma baji pai lagi. Kutu kutu baji. Bro, ami Bodoland siyemon, ukal to bro, sinte ko. Yamna apa aman. Ko YouTube do potai. Bro, ami ba. Kone bak paman abu. Simna do. Apin mi dama. Dei. ये है आपला गानमारी। दूसरी बार। मिल गया रे पूरा। 2000 मिला। हाँ, 2000 मिला। पता हमसे तो। मिला, सही में। 2000। मिला, मिला उसको। इसको 1500 हो गया अभी तक। सुबह से खेल रहे हैं ना वो। इसका आया, उसका पैसा उसका पास है। हाँ। तेरे को? So, aipé topo molai dung oise, odokké apuna miliana dondung.